Come sono contenta oggi! Sono felice perché mi ha avuto di rubare e mi ha accattato questo bello ristorante. Bello, E sorte Gianni, che sta di nei patani. E Gianni, e Gianni, E guarda, già dici una cosa, sono particolarmente emozionato perché che siamo in cerimonia, ma ci vieni, o matrimonio, e Tonini a madrina, mamma mia che emozione! Concetti, ma come l'hai messo nome questo ristorante? Fammi fai capire. Qui lo piace mi sta il papero d'oro! Papero d'oro, papero d'oro. E come si mangia papero d'oro? Mi sa che si mangia Come proprio si bene. mangia? Il movino come si mangia? In un ristorante lì si mangia da Dio! Da Dio proprio. Si mangia in modo d'oro, proprio. papero d'oro! Ehi, che te dici? Speriamo che va tutto cosa a posto. Concetti, Ma Rosa, di chi si parla? Sei posto giù! Tutto a posto, Sì, sì, eh, imparate tutto ce l'hanno d'oro! mettere sull'annanzi. ce No, l'hanno ma che sono in cosa devo mettere a naso, devo mettere a ma non è questa situazione. Mangia, si deve mettere. Guardate chi sta arrivando! Ho innamorato un pigiama per come matrimonio! Guarda, amore! Sciaccanella, vieni qui! Bello amore, ma... Ma vi ho sapete che oggi è un compleanno mio? Il compleanno dove auguri. Ma ma come fa ci ha fatto? Niente proprio, Ma niente. come regalo, ma Niente. la fatto schifo! Manco pure, manco pure. Tesori! Zè, zè, guarda i soldi che padre fa! Zè, zè! Guardate un poco, guardate. Solitario per... Oh, ma io lo so Oh, veramente. oh, sull'Italia. Guardate Ha un po', cantato Giulietta Sacco sull'Italia. Guarda, ma quale su quale Giulietta Sacco? Ma visto che bello c'è? Ecco Ma sull'Italia. capisci? Guarda, Oh, comunque, mi raccomando, tutto perfetto adesso. Andate a parlare pure il giornale! Ma no, non ci parla, no! eh, ma che sta? Che Ma succede? ma come ti facci purtroppo a Roma, ma come ti facci? A Roma c'è sci. Ma io, ma tu chi si parla? Sai come sta giù e tu chi sei proprio una scena male Dai, adesso hanno arrivato già tutti gli ospiti. Secondo me a me ha preparato tutta cosa la batteria. Eh, siamo a preparare tutta cosa la batteria. È pronto il pesce, Oh, perché io pesce. sto io pesce, io pesce Piglio pesce in mano. Eh, io sono qua cuccettino, Andiamo a preparare. Perché tutti così che devo fare. Andiamo a preparare, ma io a Ah, preparare, andiamo a scusa. preparare. Andiamo a preparare. Piglio pesce in mare. Eh, lo so, lo so. Ehi, ma ragazzi, ma che siamo